Unang maju adong name rekam.
ning wota marede mahita. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Pardenggan basa do Jehovah, tahu partano batua di hari hagugutan, jala ditadda doakan nama haposa tuibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata, pergugu na suatu dusa jala para si roha na sumurung di pangido roham, na yang mangulu jala martua hami sugot, nunga ragam dalan na di bahen ho, manungguli rohanami, asa hutat dahami hatuaon sugot, di baheni, upasere pahami manuaing rohanami mangido sian ho, sailihun matoddim na badia itu hami, asa porsia hami di holong ni roham di hami, sai hutangihon hami masuaram, na mangapoi hami ditiki para si roham nuaing, asa sapang hami Tuhan uluan, na pinaradimi di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita.
mamuma patik di dibata di parmigot tadi bagasan Arianon, ima patik paonopon dohot lapatanna, patik paonopon unako mamunu, dia do lapatan ni oddo, ikut di habiari rohata di bata, jalai kon holong rohata di bana, asa unang hita olo mambahes sahit-sahit, unasa na mangulu, ikon roha panguluhot dorohata, dinasa na mangulu, ido sahat na atong rap mangido gugu mahita, lau mangulahop patiki. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mari di mahita. Potima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan nasumurung napungudo kami di julum martang yak tuho. Dada mengasahon hati goran nami na mengasahon asiniroham na gudang ido. Saya sima roham nida sadok bangso nami. Sesama dosa nami salhutna. Saya sungguli maroha nami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Allah ni anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu kami. Amin. Hata baga-baga taringot tuhasisan di dosata. Para si roha jala pardingkan bahasa do jahoba. Lebat tarimas jala para si roha gudang. Dang di bahit tuhi tahobar tua kadosata. Jaladang di balocot tuhi tahobar tua kahajahatota. Songon asini rohani ama mida kanakna.
Asini rohani Jahuba diaka nama kabiari ibana. Hasangapun madi di bata na digijang. Amin. Mari demahita. Hatan di bata turpuk epistel di minggu tasadarion tienet sian Markus bidualu ayat 34 ayat 30 tajahama marsikat sorin laos di juma na toropi rap dohot sisianna didokma tunasida nasa nagiot mangihutonau di suadahum madirina dituhuk masilang natui banai di huton maau. Ay nanay kalawang ho sana, pangalu ka do. Alay na aduan ho sala niya udot ala ni garitana ido palwahot sa. Ayahamat tong gunana di jolma nang liat portibiot diomo anggo mago do hosana. Ayaha do na kalehon jolma baheto gusti hosana. Asamo luadong na mailala niyaw manangalani hatakipe maradopon bangso pangalakup jala pardusaon laos maila do anak ni jolmai sugut makatidakoni dinaroi bana di bagasan hasangapon niamana rap dohot sursuruan akka nabadiai ido sahatna martua dua kana tumangihon hata di bata jalan au piopsa. Amin. Mari dimahita.
tidak kumaha porsiaut tai, songun nahina tidak kun didongata saha porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dusan, natuno palangit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabiya siya to di porbadia, at dorak suhabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na pati terpajal do ibana di hao pinosilang, na tuat gubernur torudung ditanam, na mulak mangulo di hari patuluhon, na manayak di surgu, lahudul tu siamun ni di bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, isimay ibana, sugut putanoon, manghumi halak na manguludot na mate. Au porsia, ditod di porbadia, jaladok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sugut dari ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Bagaimana kursian ina selasa.
Kadilima Unamasa Biata Nasamulo. Salam. Titik kuria Manang Warta Jemaat Minggu 10 tahun Dung Trinitatis tanggal 7 September 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, ai sitiruo dohuleo Tuhamu, asa debaik kamu songon naung hubaini Tuhamu. Sebab aku telah memberikan sesuatu teladan kepada kamu, supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepadamu. Yohanes 10 ayat 15. Nama ragam, sada. Persekutuan Perempuan Distrik Manang PPD. Sesuai program kerja bidang diakonia, yaitu program kerja Persekutuan Perempuan Distrik, akan dilaksanakan pameran PPD Expo 3 yang melibatkan UMKM lintas agama dan denominasi, terdiri dari bidang usaha kuliner, fashion, dan kreatif, yang akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 12 September 2025 mulai pukul 10.00 WIB sampai dengan pukul 15.00 WIB, bertempat di Sopomar Pikir HKBP. 2. Parguru makatidakon haporsiaon Manang katehisasi sidi tahun ajaran 2025-2026. Pada hari Minggu ini akan dilaksanakan ibadah pembukaan kelas katehisasi sidi tahun ajaran 2025-2026 masuk pukul 13.00 WIB, bertempat di ruang aula HKBP Sijantung. Diminta kepada pelajar katehisasi sidi yang sudah mendaftar untuk menghadiri ibadah tersebut bersama-sama dengan orang tua. 3. Panitia Natal Umum. Sesuai program Huria yang menjadi panitia Natal Umum tahun 2025 dan tahun baru 2026 ialah Week 20 kali Sari 5, Week 22 kali Sari 6, dan Week Diaspora. Dalam rangka persiapan pesta Natal dan Tahun Baru akan dilaksanakan rapat pembentukan panitia Natal dan Tahun Baru pada Minggu hari ini, masuk pukul 19.00 WIB, bertempat di ruang aula HKBP Sijantung. Dihimbau kepada jemaat dari ketiga week tersebut di atas untuk menghadirinya. 4. Apresiasi ruas nama rumur 10 tahun Tugijang. Di minggu sadarion di parminggu pukul sia 30 WIB patu paun ni huriata do pasahat ulos hatuau turuas nama rumur 10 tahun Tugijang. Ima nama ulang tahun sahat ro di tanggal 7 September. Akka Guarnasida Boy Mata Bereng di Lembar Warta. 5. Seksi Sekolah Minggu. 5 sada pada hari Minggu hari ini pukul 11.00 WIB akan dilaksanakan rapat pembentukan panitia Natal Sekolah Minggu tahun 2025 bertempat di ruang aula HKP Sijantung.
5.2 apresiasi manang hadiah ulang tahun kepada anak sekolah minggu yang berulang tahun mulai dari tanggal 1 Januari 2025 sampai dengan tanggal 31 Agustus 2025, termasuk yang sudah diberangkatkan memasuki kelompok kerja ke kelompok remaja, dapat diambil pada minggu hari ini pukul 9.00 dan pukul 11.00 WIB bertempat di Selasar Luang Matius. Nomor 6, seksi remaja. Pada hari Sabtu tanggal 13 September 2025 yang akan datang, Paduan Suara Remaja HKBP Sijantung akan mengikuti pertandingan Festival Paduan Suara Remaja HKBP Distrik 8 DKI Jakarta yang bertempat di HKBP Rawamangun. Berangkat dari gereja pukul 10.00 WIB. 7. Seksi lansia. Di hari Sabtu tanggal 10 September 2025 naroon, Borhado Punguan Lansia ni Huriata Patupa Pangebation tu HKBP Semarang Barat. Torop nasida 40 halak niuluhon ni amang Pandita Sarip Amsal Pasaribu. Nomor 2, Panitia Tahun Transformasi dan Pesta Gotilon HKBP Sijantung 2025. Perlombaan Festival Kor Antarwik pada hari Minggu tanggal 14 September 2025 akan dilaksanakan technical meeting keempat, masuk pukul 10.30 WIB, bertempat di ruang aula HKBP Sijantung. Nomor sia, Pelea Bulan Keluarga. Amplop Pelea Bulan Keluarga tu bulan September 2025 nung ngaradebe di kotak na di teras ni gereja tahun. Buat bema jala papungotama di hari Minggu tanggal 10 September 2025 naroon. Mulai tema di sude panumpahyota di huriai ban sangap di guarni tuhatta. Songani matiting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na saminggon. Akatikting na asing boy mata jaha di lembaran tikting na adong di hitabe. Sai di paso-paso de batama hita di sude panggulmiton ni ngoluta. Sonaria manginang sahat mahita tu acara napasahat ulus hatuaun turuas ni huria na marumur 70 tahun tugijang. Ditiki hujahami guarni amanami inanami laus radema ro tujolo mengadop langgatan manang altar. Jala laus pinangido marhiteon tu dewa diakonia asa dohot mamanuntun nasida. Na parjolo amang a situmorang opuni si Yosapat umur 70 tahun sian wiksada. Napaduahon amang ha silitonga opuni si Timoti umur 70 tahun sian wiksada. Napatuluhon inang ha boru si hobing nyonya WH Pasaribu manang oppu palen umur 70 tahun sian wiksada. Sahalinayu gorahok kami inang ha boru si hobing nyonya WH Pasaribu manang oppu palen 70 tahun sian wiksada. Namaruduk musetu nomor 4 amang M. Sihobing Opuliora umur 72 tahun sian wiksada. Namangihut nomor 5 amang R. Sitinjak Opudasya 73 tahun sian wiksada.
Sahalinai hugorahok kami amang Sitinjak manang Opudasya umur 73 tahun sian wiksada namangihut amang situa TM Silaban manang Oputaga Agata umur 10 tahun sian wik 2. Nomor pitu amang Simanungkalit umur 21 tahun sian wik 4. Namangihut nomor 8 amang Napitupulu Opu Esra umur 70 tahun sian wik 5. Namangihut muse nomor sia amang T Sagala Opu Natanael umur 75 tahun sian wik 5. Namangihut muse inang Boru Purba Nyonya M Nababan umur 71 tahun sian wik 6. Namangihut muse inang Boru Siboya Nyonya MT Siahaan umur 70 tahun sian wik 6. Namangihut nomor 12 amang Situa Kalu Banggaol umur 72 tahun sian wik 6. Namangihut nomor 10 tolu amang Simanjuntak Opu Gres umur 72 tahun sian wik 7. Namangihut amang Situa TM Tapubolon Opu Haran Nicholas umur 85 tahun sian wik 7. Namangihut nomor 15 inang Borsi Hobbing Nyonya P Siringo-ringo umur 70 tahun sian wik sia. Namangihut muse nomor 10 inang B Boru Simatupang Nyonya J Aritonang Opu Adrian umur 80 tahun sian wik sia. Opu Adrian. Namangihut muse nomor 10 itu inang DL Boru Marbun Nyonya OP Siringo-ringot Opu Alparo umur 71 tahun sian wik sia. Namangihut muse nomor 10 amang P Panjaitan Opu David umur 70 tahun sian wik sia. Namangihut nomor 10 sia inang OM Boru Panjaitan Nyonya Situa SSP Tambunan umur 70 tahun sian wik 10. Tolong dibantu amang inang seksi diakonnya. Nomor 20 amang DJ Manulang umur 70 tahun sian wik 12. Amang DJ Manulang umur 70 tahun sian wik 12. Nomor 20 sada inang T Boru Purba Nyonya DJ Manulang umur 70 tahun sian wik 12. Namangihut amang A Tapubolon
Oppunadin. Umur 75 tahun, Sanwik 15. Namang iu muse nomor 23 Amang M. Sitorus, Oppumika, umur 71 tahun, Sanwik 15. Namang iu muse Inang S. Boru Batubara, Nyonya M. Tabunan, 71 tahun, Sanwik 10. Namangihut muse nomor 25 Inang T. Borukurning, Nyonya M. Sitanggang, Oppuni Sibernis, umur 70 tahun, Sanwik 20 sada. Namangihut nomor 26 Inang T. Borusaragi, Nyonya P. T. Pardosi, Oppu Rafael Hotmatua, umur 82 tahun, Sanwik 22. Namangihut 27 Inang N. Borusaragi, Nyonya A. Simangutsong, umur 72 tahun, Sanwik diaspora. Namangihut nomor 20 Amang Nelson E.H. Siregar, umur 70 tahun, Sanwik diaspora. Naparpudi nomor 20 sia Amang Situa P. Situmeang, Oppu Gabriel Reyes, umur 80 sia tahun. Sian hakai siarang-arang tarutung. Sonima guar-guar ni nama jalo ruas ulos hatuaun di Tikyon. Melihat mak. Urian itu hata di Parminggota Sadarion, Tauduti Pasahaton, ulos hatuaun, tu akar ruas ni Huriata, naung marumur 70 tahun, Tugijang, nama ulang tahun tanggal 4 Agustus 17 September 2025. Lani palwasamu mahami mewakili hitana sahuriau pasahat tatuna sida. Songoni mang tuhamu amanginang na tuan nami nama ulang tahun di bagasan sabulanon di pasak huriata ma ulus hatu tuhamu patuduhon moliata ni huriata di pasu-pasu di tuhanina mengalu gajang ni umur tuhamu jala ima tangiang ni huriata anggia toktong tuhani mangulusi hamu di hatu tua ni umur muna setuju lanon. Atau pasatai matuhamu di bagasan rohana mandok moliate itu di bata. Diho amang opuni si Josafat Doli, amang A Situmorang. Pasatai ma ulos 1 tahun di ulang tahun papi 70 tahun. Martua jala marolopolok mahwama. Diho amang na tua-tua, Opunisi Timoti Doli, amang ha Silitonga. Di pasak huriata manuaing ulos hatua tuho amang, di ulang tahun papi 70 tahun tonon. Martua jala marolopolok mahu amang na tua-tua. Selamat ulang tahun amang. Diho amang na tua-tua Opulio Radoli, amang MC Hombing. Di pasak huriata ma ulos 1 tahun di ulang tahun papi 72 tahun. Marolopolop jala martua mau amang na tua-tua. Ulang tahun amang dah. Diho amang na tua-tua Opu Agata Doli, amang Sintua TM Silaban. Di pasak huriata ma ulos 1 tahun di ulang tahun pasia 10 tahun. Marolopolop jala martua mahu amang na tua-tua.
Diho amang na tua-tua opu Chelsea Doli amang es manukalit. Di pasak huriata ma ulo satuau diho di ulang tahun pa 81 tahun. Marolopolop jalan martua maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun. Diho amang na tua-tua opu Esra Doli amang es nabi 70. Di pasak huriata ma ulo satuau di ulang tahun pa 70 tahun. Martua jalan marolopolop maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun. Diho amang na tua-tua opu Nathanael Doli amang te sagala. Di pasak huriata masa darion ulas 1 tahun di ulang tahun pa 75 tahun. Martua jalan marolopolop maho amang na tua-tua. Diho inang na tua-tua opu Princess Boru. Inang nyonya nababan inang Boru Purba. Di pasak huriata ma ulas 1 tahun di ulang tahun pa 71 tahun. Martua jalan marolopolop maho inang na tua-tua. Diho inang na tua-tua opu Natasha Boru. Inang nyonya MT Syahaan Boru Siboya. Di pasak huriata ma ulo 1 tahun di ulang tahun pa 70 tahun. Marolopolop jalan martua maho inang. Selamat ulang tahun. Diho amang na tua-tua opu Mario Doli. Amang situa ka Lumban Gaul. Di pasak huriata ma ulo 1 tahun di ulang tahun pa 72 tahun amang ate. Marolopolop jalan martua maho amang na tua-tua. Ulang tahun amang. Diho amang na tua-tua opu Grace Doli amang es majutak. Di pasak huriata ma ulo 1 tahun di ulang tahun pa 72 tahun. Marolopolop jalan martua maho amang na tua-tua. Ulang tahun amang dah. Opu Siharan. Diho amang na tua-tua opu Siharan Doli amang situa TM Tahu Bolon. Di pasak huriata ma sadarion ulas 1 tahun di ulang tahun pa 85 tahun. Marolopolop jalan martua maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun amang dah. Woi, gitu. Molodong keluarga di son, boy didampingi natorasna teh. Ya. Diho inang na tua-tua opu Adrian Boru. Inang nyonya Aritonang Boru Simatupang. Di pasak huriata ma sadaran ulo 1 tahun di ulang tahun pa 83 tahun. Marolopolop jalan martua maho inang na tua-tua. Selamat ulang tahun.
Diho inang na tua-tua Opu Alvaro Boru. Inang nyonya Opi Siringo-ringo, inang Boru Marbun. Di pasak huriatam ulos 1 tahun sadarion di ulang tahun papi 70 tahun. Marolo polop jala martua maho inang na tua-tua. Ya, Opu David. Diho amang na tua-tua Opu David Doli, amang Pepa Jaitan. Di pasak huriatam masa dari ulas 1 tahun di ulang tahun papi 74 tahun. Marolo polop jala martua maho amang na tua-tua. Nyonya Tambunan. Diho inang na tua-tua Opu Jason Boru. Inang nyonya situa SSP Tabunan Boru Panjaitan. Di pasak huriata masa darat ulas 1 tahun di ulang tahun papi 70 tahun. Marolo polop jala martua maho inang na tua-tua. Selamat ulang tahun yang dah. Diho amang na tua-tua Opu Nadine Doli, amang atau bolon. Di pasak huriata masa darion ulas 1 tahun di ulang tahun papi 75 tahun. Marolo polop jala martua maho amang na tua-tua. Diho amang na tua-tua Opu Mika Doli, amang M Sitorus. Di pasak huriata masa dari ulas 1 tahun di ulang tahun papi 70 tahun. Marolo polop jala martua maho amang na tua-tua. Opu Bernis. Nyonya Tambunan. Oh, nyan. Nyonya Sitanggang. Oh, ya. Diho inang na tua-tua Opu Nisi Bernis Boru. Inang nyonya M Sitanggang Boru Gurning. Di pasak huriata masa darat ulas 1 tahun diho di ulang tahun papi 70 tahun. Marolo polop jala martua maho inang na tua-tua. Ya, Opu Rafael Hotmatua. Diho inang na tua-tua Opu Rafael Hotmatuah Boru. Inang nyonya PT Pardosi Boru Saragi. Di pasahat huriatam ulas 1 tahun diho sadarion di ulang tahun pa 82 tahun. Marolo polop jala martua maho inang na tua-tua. Terima kasih amang. Ya. Diho amang na tua-tua amang Nelson Eha Siregar. Di pasak huriata masa darat ulas 1 tahun di ulang tahun papi 70 tahun. Marolo polop jala martua maho amang na tua-tua. Urian itu hata, sadarion tapasahat dotong ulas 1 tahun, tusahalak na tua-tuata, na rosyan hakai siarang-arang tarutung. Daudu amang rosya tarutung majalo ulas 1 tahun di jantungon. Di ulang tahun na pa 80 tahun. Jadi tapasahat may di bagasan lasni roha. Di hoamang na tua-tua, Opu Gabriel Reyes Doli. Amang situa pe si tumeang.
narosian hakai siarang-arang tarutung. Di pasat huriata hakai bisi jantung ma, ulos 1 tahun di ulang tahun pawalu puluh siatauton. Marulu polop jala martua maho. Jala mulu mulak tu siarang-arang pasah ma tabesian hakai bisi jantung. Selamat ulang tahun. Ya. Terima kasih. Atong ngalu jahitanyan, aleta dopak koma satu kintu adopan ni ruas ni huriata. Amanginang ruas ni huriaka bisi jantung, makan tua-tuata namar lupolop jalan namar tua. Di taba ni umur nasida di tahunon 70 tahun tu gijang. Tatangnya koma nasida toktong diramot itu hani marlas niroha di hatutua nasida. Tong mana kita pe dohot par marsaulihon kajang ni umur songon akan tua-tua tahun. Atong moliate ma dihamu akamanginang na tua las marhamuna majalo ulos 1 tahun na pinasaan ni huriata. Mulak mahita tinganat tabi. Tauduti macarata, marede mahita siap bukuede nomor 676, tamulai masih anayat sada, paus tapapungu mapiliata, pilihan sada a dohot sadabi, marede mahita.
Dameni debata na semurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita kamanginang, di parminggota, di minggu sadarion, hatani debata nagabe ojakan, barita nauli dihita, denet sian buku panirang Jeremia, bidu 10 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Kita di garijaon dot akam nadong di ingana tabi namar minggu live streaming tatangi homa hatani dibata songonon ma didok. Odo hata nang rotu si Jeremia si Jehoba songonon. Hehe maho jala tua tu bagas ni si topahudon disima hu patu begehonok kutuho. Dungi tuat maau tu bagas ni si topahudoni. Jadi idama tongon ibana mabahen sada ulaon di atas pamutoran. Ape dang majadi hudon na pinaurinai. Songon sakip peltano di bagasan tangan ni si topahudoni. Gabi mangulahi ibana pauleho sada inganan na asing. Guru lomoni rohani si topahudoni mabaheca. Dungi Roma hatani Jehoba tu au songonon. Tung naso tarbahenau huroha songon sitopahudonon mabahen tuhamu ali pinopar ni Israel ninna Jehoba. Ida ma songo tano hudon di bagasa tangan ni sitopahudon songonido hamu di bagasa tangaku ali pinopar ni Israel. Satoki nau martahi dopak sada bangso dohot dopak sada harajaon naing mangurati dohot naing mamasikon dohot naing mangago. Alai molo mulak bangso nang hupalubaisian hajahatonna gabe marpanggulahi rohaku taringot tu hamagoan naung husakapi naing bahenokku tu ibana. Jala satu kinari au martahi taringot tu sada bangso dohot taringot tu sada harajaon naing paulihon dohot pahoton. Alai molo dibahen najat dijolo di mataku, gabedang ditangihon soaraku, jadi sol-solaku marohaku taringot tu nadinggani, naung hubagabagahon naing bahenokku tu ibana. Ope wadok matu halak Juda, dot tu isi ni Jerusalem, songonodo hata ni Jehoba. Ida au jumadihon hinamago tuhamu, jala sumakap tahidopak kamu. Wa mulak mahamu ganup sian dalam muna narwai jala padengga kamu dalam muna dohot pabahenan muna ido sahat ni turpuki. Horas madita akamenang salinari. Jadi Oktong dohita di bagasato di tahun transformasi di tahun 2025 dope. Lanido marhite-hite minggu tasadarion, dok marhite-hite hatari di batan, api nasatna marhite padurang Jeremia tu hita, ditogihot do hita asa terus menerus patupahon perbaikan, transformasi, perubahan. Padinggan, parangi, padinggan, pabahenan, padinggan dalat. Jadi humulai masian lam hot nang di namang edehon aka ede buku ede tayate. Sudi dora nakima boto ede nomor 710 lui. Ede hasoloman ni rohata do hurasa ete. Aharu tahi hatatana. Ubege Jesus. Anjo. Ubereng ko nakipar do pakata tikina mardesop. Sahat tuna sopola maredia holam babereng-bereng. Songonda didik mati do hubereng doraku. Ubege Jesus. Sorry na songoni. Tori bayako Yesus dijuluna kan. Alianong apala otikian asatur ubu tong songon na pinangido ni edei mangedi hoca. Utogio majoita mangedi songon na tede honakin hubege Yesus majo hubege Yesus majo 2 3 ya.
Iya. Jadi ima songon na hinalomohon rohata manget dihoca. Alai asalam ingot kita ternyata paredionope bagian melatih kepatuhan. Anggo heta, nah kita mengedio songon ima. Alai bagian melatih kepatuhata, molo mengedihon edei songonodo. UBG Yesus manjou. Oti gue bedana kan? Molo hamu nakin, UBG Yesus manjou. Itu kan? Apa sasitongna? UBG Yesus manjou. Nah, coba. Oti gue. Minimal ano sambil mula kamu marangkot, mar motor, mar mobil, gabe lata hamu mangede honin di mobil ate. Gabe dia itu kau mah. UBG Yesus manjou. Asong itu HP, enggak kan? Coba 2, 3 ya. Iya. Ah salah. UBG Yesus manjou. Iya. Jadi tanikmat sare lengon hobar tu lomoni rohata. Mungkin terdohorota manusia nakin di bagas rohata. Aduh apa lagi ninate. Padahal itu bagian dari melatih diri kita seturut yang seharusnya kita nyanyikan. Coba song leader sudah dapat kira-kira? Alana naki song leader pe songon na toropi tong manget di hocate. Nah coba mak songon na hudok koni. 2, 3 ya. Manjou. Iya. Ege Yesus manjou. Manjou. Salihutonoku Yesus, salihutonoku Yesus, hutonoku Yesus, huihuton Yesus tu hati. Ngaway memulak kita be. Kalau ni petabuan, ngagabi edeta non di perjalanan sambil marningot nari dokon yang mangpadita sirait ikut mangalupat dosa tong itu kape madokon. Iya. Dan songonna wedo kami na Somali hape hubege Yesus manjou ya. Dan jou dan songon ya, jou ya. Saya narima nangko apalah sakalimati 2, 3 ya. Iya. Saihutonoku Yesus, tonoku Yesus, saihutonoku Yesus, mulai dipilih huriata muse marang bulan naro, marang tahun naro, pitu rasa pulalu, torhot mahita mangedo songonete. Unang bemula muse tu, udi. Ngapala tabereng nakir remaja tamarede, mereka sedang melatih diri, patuh mengikuti partitur yang dibuat, patuh mengikuti konduktor, patuh mengikuti semua tanda-tanda. So, kita juga dalam kehidupan kita ini dilatih untuk di dalam kepatuhan itu. Laos ido bagian ni turpuk jamita sadarion asa manogu hita lampadenggan dalata padenggan pabahenata di bagasan ngulut taon. Ita dahamu do petahe hudot tano akamanginang. Ali dang arong peran waing jabuta hudot tano ate arong kope. Arong kope mangalopa arsik pakai hudot tano. Dang arong be
Ulu dorai dokon apa ini periuk indah kan? Nasa nama nada korak ni idahan, nasa nahya madai tabu ni idahan namar korak, berarti nggak matua imanan waeng. Alana mau naposo, jangan orang bitad deh. Puasa nggak pakai rice cooker dohot, dak kabe hubereng markora idahan waeng. Ala nggak pakai listrik gitu. Yang guna jolo, hola lupa iba, ima dalam nyomak niba manggalibasi. Puasa harwa gabi ungkurang korakna daripada idahan dah. Ay lupa pamet meton apina. Ala lalap iba marmiami, binaim magudang sobanne sonang mati naroha. Ape lalap may iba marbola. Mulak may batu dapur taring binering mak ngasa tu gijang marbirong. Ala nga mongosok be paliliku di lop. Molos sudah hita manada hudon talumobi hudotano tatusi matong namangulahon namanopa hudoniate. Ala yang konuaeng natakas subereng moladok kutata di hubang si borong-borong arah tudulok sanggul adong gotong di sisi topa. Dak situ pa hudon ni siya dong. Sito pa giring-giring. Isero parhuta sito pa giring-giring ison. Jadi mololau hita si borong-borong naik tudulok sanggul taliwati dui tor panggatuk ko magiring-giringon di siamu do di habirang ni dialani. Adong na balgahian. Adong na atar met-met, adong satonga balga. Jadi moloro hita sita sukum ma on sisa 100 kilo maon, si 200 kilo maon, si 300 kilo maon di Papua ma argani. Sudai lomoni rohani si topa giring-giringi dona yang mabayan sadia balgana. Dia tuh kayak di doko giring-giringi itu si topa giring-giringi bayan majau balga ini dang adong. Lomoni si topa giring-giringi do mangatuki bosi gabe tartopa songon giring-giring nama cebagaki. Tak keboto giring-giring ni huriat tahun sianiro tatu horinda jual marang sian Jerman atu. Ya, hampir sama tugas ya tukang periuk dengan sitopa hudon dohot sitopa giring-giringi. Nuang tabereng di son diajari debata bangsa Israel, bangsa Juda manada debata marhite-hite ngolu nasi songoni. Di pasahat debata tonana tu panduran Jeremia asa diboto bangsoi songo dia do hadirion nasida dia do pan di debata. Dia ada mohon marhite-hite hata alai do kalibata lao majoho. Tu inganan ni sitopa hudon asa disipe hupa boa tuho annon. Pergilah ke tukang periuk. Maka nanti di sana aku akan memberitahukan apa yang harus kuberitahukan kepadamu yang akan kau beritahukan kepada umat Israel itu. Nah parjola kamanginang sian turpukon di bawah tu hita songoni dong taon. Kita seperti tanah liat songo tano di tangan nisi topa hudoni. Kita seperti segempal tanah liat di tangan tukang periuk. Allah lah tukang periuknya dan kitalah tanah liat itu. Dan dialah yang membentuk kita menjadi seperti apa dia inginkan di halomohon ibana di bagasan ngelut tahun. Lanido aronggo ede rohani baru-baru songon nasutabudu hulalai labu sonari labu hunikmati. Refrenna suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Molo parjulu-julu ngiri molo moni Tuhan itu ningon. Ternyata semakin didalami, semakin dinikmati, ya memang ternyata iya. Memang hidup kita ini sesuka Tuhan seperti seorang tukang periuk membentuk bejana dari tanah liat. Sebuah bejana tidak pernah bisa mengatakan buatlah saya seperti ini. Tapi seturut dengan pemilik kemampuan tukang periuk itu. Sitopa hudoni lahomanopa songo dia balga dohot songo dia bentuk ni hudon si topa online. Jedodo naparjolo di doko kata di bata hitat na iko si pahamata. Ternyata memang hidup kita ini tergantung, benar-benar tergantung kepada Tuhan kita yang pemilik dan pemegang kehidupan kita ini. Setunggadong nama dokon. Ala di patu-patuhani. Nasa naik kosi patu paon na di bagasang ngulut taon. Songon naolo di dok halak tudongan na
Ala songon na asing sianna pinikiranna, songon na asing sianna di rohana, gabi do koribana anariti do harabayon. Karena banyak kita juga bersikap seperti itu kepada Tuhan, seolah-olah kita protes, seolah-olah kita mau mengarahkan Tuhan, mau berbuat seperti apa menurut kehendak kita. Maka hari ini diingatkan kepada kita, kita tidak lebih seperti segenggam tanah liat di tangan tukang periuk. Maka dia memiliki wewenang, hak untuk membentuk kita seperti apa dia mau menghendaki membentuk kita. Aina pasti dangduk kea sahalak padde hudon patupa manopa hudon molo sodenggan los dipasobbu songoni dang denggan. Saja hanakin nungata pai hutihut hatanen di bata. Dung dipatupa sitopa hudoni songoni dung ibareng ibana ya songon na sosuman na pinaulinai dang majadi hudon na pinaulinai songon na sagipal tano di bagasa tangan ni sitopa hudoni gabe mangulahi ibana paulihon sare ingaran na asing. Artinya sebenarnya seorang tukang periuk tidak pernah menghasilkan produk gagal. Jika kurang baik dia pasti akan mengulanginya kembali sampai hasilnya benar-benar baik. Aldo hita pe molo songon tano liatido hita jala debata sitopa hita, maka kita ini semua adalah produk berhasil dari Tuhan. Tidak ada produk gagal dari Tuhan. Semua kita ini adalah produk yang terbaik dan sempurna di tangan Tuhan. Dan adok kitaon menjadi bagian songon najojot di dok kalak, kita menjadi bagian dari produk gagal Tuhan. Karena semuanya diciptakan dengan sempurna dan dengan baik. Ido di pasahat debata tu panurang Jeremia asa di pasahat tongong-tongong di bangso Juda dok bangso Israeli. Alaniaha ala tongol di hati-hati terjadi pemberontakan moral di Nasida, terjadi pemberontakan rohani di Bagasanggulu Nasida, dan mereka mencoba untuk mencari Tuhan dan menyembah Allah lain di dalam kehidupannya. Maka Tuhan mengatakan, jangan bermain-main. Saya adalah seperti tukang periuk yang membentuk kamu. Tidak ada yang lain yang telah membentuk kamu. Omana parjolo na pinasana di tengah-tengah di parsarat tadi obason. Allah adalah tukang periuk itu. Dan kita adalah bejana tanah liatnya. Napa dua honak kamanginang. Los di pabawa debata mari tepan orang Jeremia tu tengah-tengah di bangsa Juda, dok tu bangsa Israeli, dok tu hita di obason. Allah selalu punya rancangan tentang kehidupan kita. Tetapi kemudian Allah memberikan kebebasan dan Allah bertindak berbuat seturut dengan bagaimana kita merespon perbuatan Allah itu. Didok nakin satok kinau martahi do paksada bangso do paksada harajaon naing mangurati do naing mamacikon do naing mangago. Aku sudah merancangkan hukuman bagi mereka. Karena apa? Karena kejahatan-kejahatan mereka. Alai molo mulak bangso nong hupalubaisian hajahatonna gabe marpanggulahi rohaku taringot tu hamagoan nong husakapi. Ternyata Allah berbuat kepada kita janji keselamatan dan tentang penghukuman itu tergantung dari bagaimana kita merespon perkataan Tuhan dalam kehidupan kita. Hasa saut ni pasu-pasu, dot hasa saut ni uhum ni debata di bangsa ngelutaun di Tuhon buhade hita mangalusi jojo ni debata. Malah nunggai sakabi debata yak uhum alai adok kamu baon di bangsoi marpanggulaki do rohaku midan nasida nina. Alai nangpe nau kupar baga-bagahian mangado pasu-pasu tu nasida alai molosai di patu pado hajuka toni. Nangpe nong martahian au laho mamasu-masu nasida alai molosai diulahon hatakangon ni rohai gabe usol solido diriku nina dewata. Maka dia membatalkan berkat itu jika umat itu tidak merespon kebaikan Tuhan melalui sikap dan perbuatan mereka. Alanido, mula di konteks ni Juda di hati-hai, songonan di dokon ni halak batak do.
Ay molotung takang ahal tayo tabayan istilah na tuhala molodong atarog takakian. Jogal. Si Jogal? Si Jogal baut ini nanti. Ay buasa may ko dipakai halak bata no yang istilah si Jogal baut neraku. Ya. Alay ima mangkobarhon maul ni. Apalagi si Jogal bauton seperti mur yang sudah karatan. Berang bui be. Pau soronon. Jogal hian. Dan tardok manangaha. Ya. Gari ada molo didok kata gabi nama dok kata dokon nariti doho inna soni kan. Jadi tung si Jogal baut. Bangsoi pe ternyata songonido. Molo jadi 12 dung di Palu bade bata tu nasida, dung di Papua panduan Jeremia tu nasida, ale rodo bangsoi madokon. Alai dohon nasida ma. Pina boto-boto i. Ai mangihuton sakap ni rohanami sadiri haminaeng. Jala ganuk pami naeng mabahen hajukaton ni rohanabi na jahati. Jadi sapulalu dungi di nadasida ma beta hita martuptuk dopak si Jeremia aidang mago patikisian malim manang panuturion sian nabisuk manang hata siap panurirang beta hita tabunu ibana marhiti-hiti dila asa unang be ikon patangi-tangion luhud aka hatana. Omma si Jogal bauti. Ngasai di padok debata mari di padok Jeremia. Toy mak dang bina boto-boto i. Ane tabuan manggalon respons song ini kan. Iba ma pengumuman. Songono pengumuman. Toy mak babay mesi tapi na boto-boto i. Torina song ini. Atar song ini ma bangson. Dina pinabuan di bata mari di padok Jeremia. Rona sila madokon. Toy mak babay mesi Jeremia pina boto-boto i. Hot mahai mambayan akan binan nami. Gariada di sakapinasida laho mabunu Jeremia. Asa nang sai tinangi-nangi be. Saya makatai di tengah-tengah di bangson. Lanido hata di debata sonari madokon. Jangan menjadi orang yang tegar tengkuk. Unang gabi si Jogal baut. Unang gabi halat na solo muba. Ay sotung nang di parbaga-baga debata. Ya pasu-pasu na hita. Gabi manol soli diri na maon. Gabe uhum gariada ro tuhita. Jadi kom olodo marhamu baon. Jadi longgo ya festival kor ala kebetulan minggu-minggu festival kor yang distrikta nah di hari Jumati amate. Hari Sabtuon remaja. Jadi hado di sada huta sada luat jago hiat do harmonis ya do suara ina markoron. Ai dang juara. Dungi protes Malaysia, wah sedang juara haminina. Tapi waktu hamudo, edenai di dok Tuhan Yesus. Dungi adong hata-hatana, dang adong, soal dong. Tapi dihutai mau dong bandakok adong. Teromah nasi dah mangedihon, dang aong, so aong. Molo ingot tamu, ibu tamu doi dia hutani, ya, hutanami doi. Iya, ya. Ide udah hinang, ipor sehat Mau do parporosia madokon adong. Jadi aong kok. Jadi markor matong lomba kabupaten. Anggo suara sada sa robat nai harmonis. Ale pas di hata-hatai sara nasida. Ya. Dong aong. So aong. Inna kan. Atau Roma juri salah inna kan. Hape enggak saya dipaingok pelati. Dang adong hata aong. Na adong hata adong do. Ale sool na sida mubas yani alanga saya somal pamangan nama dokon aongon gabe dang mo nang be. Jadi memang gudang do di hanguluton nang somal taulahon saya hira na ina paling pas dang boy terpau bahi tabe ale mo dokon debatan nang pau bahamuma pabahenam muna pau bahamuma dalam muna nang pesongon na mauli ta pau mate. Ubay maju contoh na paling sederhana. Alim boleh ibain aka amat tanon ni jabu satu ngidoko kamu di rohamu na marsugat ti bukan naing na jepek nama umurnya matakon satu namu topu burju ya atai hupau ba nama rohak kunin kan gaduk madugo mulai baik kamu kopi toridokon makasih ama kan muladong na baru marpesta pamasu-masu anak-anak tuari toridokon mamusai marsugut terima kasih upusipai ma torina tapi natari betar papat supasu anak nga toridokon moliate daw upusipai ma nina tapi saya legodak kay dokon ni so tung roa kay naman dokon buwan nang mati lamon songon na to pu burju nina kan
Ternyata perubahan itu pun sering susah dilakukan karena ketika Anda mencoba berubah, kita justru merasa perubahan itu menjadi lucu, menjadi lelucon, bahkan merasa saya naik bawa kan. Baru hujah akan menginang, ternyata salah satu cara paling bagus menenangkan seseorang yang tidak tenang adalah pegang tangannya. Makanang hea hujamita honi. Molo adong tikina jolo, anak buru dul-duli madal di naholo mabiar anak burui terodo bawai menenangkan perempuan. Ini dokter he, pegang tangan abang, abang di sini jangan takut. Terom anak buri, tenang mai bana ala tiup tangan ni si bawa adi, hape lagi bawa si bawa adi pengatarok tokokian. Ternyata hidup ini juga seperti itu. Alai inang mau tertepuan no turu sia tangga ni gerejon ro amang madokon doko padi tanakin asa tenakon no turunon hutiup tangan mutor suatu tangan mi. Manang inata na jumojo kan inata lo romantis kan. Dulu papu to inna kan. Atari tiup inata matangan awas tangan mi. Mei dai ba ngapi tu pahuput ta iberi pahupu yang non ina musai matong. Hape dinggat iberi pahupu songoni tahe. Nenggan, ternyata opung kami ini kompak, romantis, nah kan? Hadina sida pe ditiru masongoni, tua makna, tu bapak nak, tu opung na songoni kan? Oh saya ibereng opung apa masih tu tangan, gabi mana pe? Aduh saya masih tu tangan, dok bapak indah musai masongoni kan? Ternyata katanya cara terbaik menenangkan seseorang yang sedang galau, resah, bimbang, emosi dan marah tidak perlu dengan banyak kata-kata. Pegang tangannya dengan erat. Pasti dia juga akan memegang tangan kita. Jadi amang malotung muru inat ijabu, unang pala lusihamu, tertiup pamu matangan deh. Jalan mau songkon nang menggarut tapi gogo tiup pamu, itu kan. Ayo songkon itu songkon nang menggarut kan, tergomos mati tiup pamu. Tokin nai nanget-nanget, ina namain. Bapak sih, torina masongon ini kan. Jadi memang melakukan perubahan ini kadang-kadang agak apalagi sesuatu yang sudah biasa sekali kita lakukan, lalu ada perubahan yang harus kita lakukan, banyak jadi pikiran negatif bagi kita. Ay gurang ko para jamita hubege songoni, gay mabiar mahalak paubah rohana, ala torro pakilalan. Ay songon na to pubur juba. Bah deh, buah majo cek jantung di rumah sakit ini. Ati bah tada-tada di ini, gay mabiar mahalak buba. Ala adong muse image, halak nabur juro mate nina, atau nama jubur juhita segajang umur tanina kan? Eka gudang ko songoni hita mamikiri, gawe tado emak, amang burjuhiat deh bah, alam di burju na gawe tor hatok mati ini na, seolah-olah nasomateo na juga sudah kan, jadi ini yang diajak oleh firman Tuhan ini, perbaiki tingkah laku, perbaiki perbuatan, dan mari kita mulai dari hal-hal yang terkecil. Ya. Molo turun anu setangga di gerejon. Unang mautagona di tiup amata manang inata stainless steel dari tonga-tongai. Hapi adong ko amata ro inata na di labung nate. Kamu masih tiup tangan. Dang pala dohonok kano mulai masih jalangan. Cie dang pala dohonok ko songon. Ya. Ya. Aika kadang-kadang itu mabe kita gawe tong songon na gelisa. Ape tiki marhalik na julu. Nah sorong ko tiki terus masih tiup tangan kan. Ya. Jadi peringatan janji atau hukum itu bisa terjadi kepada kita tergantung bagaimana kita merespon itu. Kalaupun Tuhan sudah menghukum kita, tapi kita mau berubah dan bertobat memperbaiki diri kita, maka demi kasih Kristus hukuman itu akan menjadi batal. Alania kamang inang molotung adong pehitaon makilahon hina balgani hadu sauta, hina balgani pangalau siota di hadapan dewata, jangan pernah ragu. Tuhan akan merubah itu semua. Kalau kita mau memperbaiki diri kita. Amin. So emak sita komanukia dua ada mungkin masuk surga indah basya mendokon. Nah julu di anggo ulu kita bau bahwa diri tan waeng di bau badi batado uhumani. Tapi bisa saja kita yang sudah merasa seharusnya meroleh berkat Tuhan, tapi tidak memperbaiki diri kita. Allah bisa saja menyesali dirinya. Songon dokon sapuli. Jadi sol-solaku marohaku taringot tu nadinggani. Naung hubaga-bagahon naing bahenokku tu ibana. Jangan sampai berkat yang sudah disiapkan Tuhan menjadi batal karena kita tidak dilihat menanggapinya dengan baik. Lanido jojo pauli lu dirita, jojo padinggal dirita, ima jojo nama serga, sian hata di bataon, asa saut dihita,
akan nong pinar baga-baga ni dibatai. Songon nong jinalo ni akan tua-tua sadarion ulos satu ni bagian ni pasu-pasu ni dibatadui pola sahat rodi digijang ni 70 tahun. Amang situasi laban 10 tahun dah kita Iya, 10 tahun. Atari mana tumbuhan akin do amang situasi tu meang nasian tarutung ate 80 tahun. Baik kok kamu masahat lebih kita songoni atau tak bau marohata asa sahat kita tu 10 tahun. Amin martang yang mahita. Moliati madihu ali Jehovah Tuhan nami nunga lasitu rohan nami tumangi hokatam nagai barita nauli tonga-tonga di parsauran minggu nami sadarion di togu-togu hohami Tuhan asa tetong marsitu tu margogo paulihon hadiron nami paulihon lakka nami dalam nami dok pabahiran nami asa di ujungna gawe parjabar hami dia akan pinar bagam-bagam dia akan marhapor siau diho mor tungalong akan humurang di ngulu nami pargugui hami paulihon paubahon rohan nami asalam sikop kami dia dopamu Tuhan hodo nau boto aka ngulu nami parange nami nah humurang dia dopamu paingot kami Tuhan marhiti terdim to di perbadiai asa margugo kami pauliho kadiron nami paulihon ngulu nami asalam tamah kami dia dopamu Tuhan hodo si to pahami hodo si jadi ho kami posrohan nami na sikop doho manopa ngulu nami sahara dia basa kemuliati madio mangasahoni mahami margogo laho manguluti ngulu nami si basa-basa romi di hami posrohan nami Tuhan nunga di paradiho akapasu-pasum di ngulu nami lehonomu mei ala di idaho ngulu nami nah hinalo mohon kemuliati madiho hutayu kami nang akan tutuan nami sadarion nama jalo ulos satuaon siak kuriam maka muliate hon pasu-pasum nong jinalo nasida marihite-hite gajang niumur nong nilihomu Tuhan muliate madiho li Jehovah songon ulos na pinasa ni huriamima ho toktong mangulo si daging dok to di nasida manang sa dilingon dilihoko de pinguli itu akan atutan nami toktong di bagasa kahipason las ni roha dok hatuaon nasida pasu-pasu menang sudi pinopar na Tuhan asa marhiti ngulu nya kapinopar na pe toktong marlas ni roha akan atutan namion madelani ngulu na binasa basohon midop itu nasida jelas saya paluas mami saluhutna marsauliho pasu-pasum nang marhite-hite gajang ni umur kemuliaan madiho di bagasan Kristus Yesus usah baho kami tangyang nami amin. Tapuji Tuhata marede hita las tapasama pelian dohot panupahion tu ulaun sosial ni huriata. Glory, Tuhan.
Tatang yakom mapeliat tatu debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, odo haroro ani saluhut seleho-leho na denggan do nasa uli basa na mauliutus. Upasa tamima sianani lehon mi gawi pilihan nami tuho. Sai jalo mai gawi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jaramoti asahu parasya kami pilihan non. Pati buluh narajaon muni tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai penorbadia maguarmu, sai romah harajaonmu, sai saut malam meniro hamdi Banua Tangon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari, sesa madosanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakan Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaur horma damena tutodim. Amen. Ya. 718.